Vierte Stock. Hä mir üs scho mol gseh? Nei? Mol, mir kenne üs doch. Die Situation kenne, glaub, viele vo üs. Mängmol finde mer's schwirig, zum es Gsicht zuezordne. Un nöd nume denn, wenn eigentlich grad zwei unterschiedliche Gsichter mit eim greddt händ. Es gibt aber au Mensche, wo meh als einfach nur chli Müe händ, Lüt wieder z'erkenne. Dem Phänomen sajt mr Prosopagnosie. No nie g'hört? Macht nüt. Dem Ganze sajt mr au Gsichtsblindheit. Prosopagnosie oder äbe Gsichtsblindheit isch Bezeichnig defür, wenn Mensche schlicht unfähig sind, Persone ahand vo ihrem Gsicht z'erkenne. I've never met this man in my life. De Grund für das isch, dass bi dene Mensche s Hirnareal, wo für Gsichtserkennig zuständig isch, de sogenannti Gyrus fusiformis, beschädiget isch. Das kann durch en Unfall oder e Krankheit bedingt oder agebore, also genetisch vererbt si. Gsichtsblindheit cha so stark ausprägt si, dass es zum Beispiel Lüt gibt, wo nöd mol ihri eigne Chind ahand vom Gsicht erkennet. I am your father. Es gibt Schätzige, wo säget, dass öppe 2% vo de Bevölkerig gsichtsblind sind. D Chance isch also nöd so chli, dass du öpper kennsch, wo das au het. Also, wenn eu s nächscht Mol öpper nöd wiedererkennt und eu fraget: „Hä mir üs scho mol gseh?“, dann denkt dran, villicht kann die Person gar nüt defür. Schick das Video an ere Person, wo sich Gsichter schlecht kann merke.